Bon Slip, un publikashon produkto di outor Olga Buckley ku ta toka e tema di diferensia di kulturanan den un forma di storia speshal pa mucha. Resientemente, Telenotisia a e oportunidat pa kombersá ku outor Olga Buckley pa konta un poko mas tokante e buki aki. E buki aki ta un buki diferente di e otro bukinan ku mi a skirbi te awor aki. Pa kuminsá, e ta un buki pa mucha mas chikito. E ta un trata di e tema bikultural. Louis, un mucha di un mama rubiano i un tata hulandes, ta konta den tres storia grasioso kon e ta mira su mayornan, e koló, e kabei i loke nan ta kome, por ehèmpel. Dor ku ta dos diferente kultura, aspektonan di e dos diferente kulturanan ta bin dilanti ku si bo mira bon pa kasualidat e kultura rubiano i e kultura hulandes, pero manera awor e muchanan a kaba di remarká ora puntra nan òf mustra nan potrèt di òf ilustrashon ku potrèt di e tata, puntra nan di kua pais nan ta kere ku e ta. Nan a menshoná diferente pais i lokual tambe tabata posibel. E buki aki ta pa siña e muchanan òf kompartí ku e muchanan e aspekto ku Nos tur, kada ser humano ta bunita, nos por ta diferente, diverso, pero nos tur tin e mesun balor i den nos forma di ta nos ta bunita. Si ta e koló, tur koló ta bunita. Si ta e kabei, tur kabei ta bunita. No tin kabei malo ni tin kabei bon. Kuminda di diferente kultura, tur ta dushi. Anto na final di kada storia bo ta ripará Kon e mucha ta konta kon e dos kulturanan ta bin huntu i ta forma algu bunita. Outor Olga Buckley ta menshoná ku e publikashon aki ta disponibel na papiamentu i hulandes na diferente bookshop aki na Aruba komo tambe Hulanda. E buki, dor ku e ta dos kultura diferente i e buki ta wòrdu bendí na Hulanda tambe, e ta el a M'a publik'é den dos vershon, un vershon na papiamento, un vershon na hulandes. Anto bo ta hañ'é na Plaza Boekshop, Boekhandel van Dorp, De Wit, i na Hulanda na diferente boekhandel i ya serka mi tambe. Skirbi buki. Anto boso sa kiko? Awe boso skol ta masha spesial bes pa mi. Anto boso, boso grupo tur ta spesial i jufrounan tambe, pero klas un i klas dos ta hopi spesial awe pa mi. Direktor di Biblioteka Nashonal Aruba, Astrid Britten, ta menshoná ku pronto por enkontrá e buki aki den e kolekshon na Biblioteka Nashonal di Aruba. Outor di buki di mucha, Olga Buckley, awe ta lansa un hoya di un publikashon, Bonds Slip, unda ta Pone aksento riba e parti di multikulturalidat ku nos tin riba nos isla. Dus nos ta hopi kontento pa dentro di poko e buki aki ta forma parti tambe di kolekshon di Biblioteka Nashonal. E ta un bunita atkisishon. Mester bisa tambe ku el a wòrdu bunita ilustrá dor di un outor hulandes ku ta Gewout Esselink, ku ta un outor ku a yega di bin partisipá tambe na Festival di Buki pa Mucha. Un tendensia den e mundu di lesamentu e último añanan ta ku e bukinan ta wòrdu lesá tambe riba plataformanan digital. Astrid Britten ta splika ku e buki aki lo ta disponibel digital pero tambe físiko. Tin diversidad pasobra nos ta pensa cu tur mucha ta den e forma digital so, pero ami ami ke yamele cu nos ta complementa otro. Naturalmente cu e devicesnan ta wordo hopi usa, mi ta kere cu casi nos no por cana rond di djele, pero e buki fisico tambe ta bira hopi importante, vooral mirando cu anto vooral si ta na nos idioma Papiamento, como no ta bay haye un otro caminda. Dus bo tin ku yega pa bini i tòg e parti di skol ku bo tin ku hasi spreekbeurt ku tur e konenan esenan ta kontinuá. Dus e ora bo mester purba di bin bo kaminda anto pa bin bibliotek. I nan ta hasi mi ta kere tambe ku bo mester hasi e e kontenido tambe di bibliotek ta bira otro pasobra hopi mucha ta bin hopi manera pa usa e espasio. i tambe nan ta usa e parti unda ku e kompiuternan ta. Dus nan ta buska nan informashon na diferente manera, sea ta na e manera físiko, sea ta na e manera digital, pero nan ta yega bibliotek. Ami ta Patrick Everon pa Telenoticia.